Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keupada syedara mandum bansigom Aceh, jinoe ka sama-sama tateupeue bahwa virus corona nyoe ka meuwabah masa boh donya nyoe, teumasok di nanggroe Aceh nyoe. Oleh kareuna nyan, syedara lôn dua nyang na di daerah perantauan, untuk kali nyoe kamoe meuharab bék kheueh meuraya di kampung halaman. Untuk kampung halaman geutanyoe ka na nyang jaga. Tujuan jih untuk tapeubeutôi wabah virus corona nyoe. Deungon hana maksud untuk tapeubeutôi tali silaturahmi. Untuk masalah silaturahmi, jeuet tahubungi melalui HP, video call keupada mak geutanyoe, abu geutanyoe, abu geutanyoe, atawa adoe geutanyoe mandum. Mari sama-sama tadukung program pemerintah pusat maupun daerah untuk kemaslahatan umat. Óh lheueh mantong nyang lôn sampaikan keupada droeneuh mandum, dan bék tuwoe tanyoe tameudoa keupada Allah Subhanahu wa Taala, tamohon bak Po teuh supaya tanyoe sabe-sabe geulindungi daripada wabah peunyakét nyoe. Dan lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.